Gato Gambones. Hola. Bueno, soy Renata, yo Sofi, soy Juli y le vamos a hacer un video de cocinando sin ver, Sin escuchar y sin hablar. bueno, ahora le vamos a mostrar cuando fuimos a comprar. Bueno, acá estamos en el coto. Bueno, acá vinimos medio así nomás. Ay, Dios. Pero bueno, ahí estamos ya. Bueno, agarramos un salsa de chocolate y un bizcochuelo este. Ahí estamos. Bueno, acá tenemos crema. Vamos a llevar. Ahí está. Bueno, ahí estamos. Bueno, también agregamos estas mini Oreos. Vamos con el mini cochecito, chicas. Bueno, ahora estamos buscando dulce de leche. No encontramos. Pero ahora, cuando encontramos, le mostramos. Bueno, ahí llevamos dulce de leche. Bueno, agarramos 4 de estos chocos para decorar. Bueno, ahí estamos con las cosas. Así que nada, estamos volviendo para casa y arrancamos a cocinar. Así que bueno, vamos a elegir qué nos toca acá. Ahí está. Ay, no quiero. El azul me tocó, ¿qué es el azul? No, bueno. Sin escuchar. Sin hablar. Sin ver. Me toca entonces. Ay, yo quería sin ver. Bueno, sin hablar. Sin ver. Para, vamos a dejarlos acá. Ahí está, sí, se ve el No se ve. Bueno, no importa. Bueno, Así que ahora hay que ponerle las cosas. Sin Ay. ver, se le vamos a poner a Juli y los por ahí auriculares pongo a Bella. los auriculares. Vamos a ver. Ay, ya. A few moments later. ¿Tenés Ah, sí. para medir? ¿Tenés para medir la leche? ¿Qué? ¿Para medir la leche? ¿La leche te paso? Claro. Para medir la leche. Para ver. Pero pará, ¿cómo no arranca la receta? Hay que abrir el Pará. bizcochuelo. Pará. Este es el bizcochuelo, miren. ¿Lo puedo abrir? Ahí está. La cosa dice, primero hay que enmantecar y dañar un molde. No lo vamos a enmantecar, aceite. le vamos a poner aceite porque bueno, es lo que hay. Este molde acá. Así que anda a buscar el aceite. Vos, Abre el vaso, quiero Sofi, abrir- quiero abrir- agarrá el vaso medidor que está en el mueble Quiero verde. abrir la torta. La torta está acá. No, el bizcochuelo. Ah, el bizcochuelo está acá. ¿Qué? No. Acá está esto. Pero esto es para decorar, para después. ¿Te llamas Sofi? ¿Qué, Sofi? Y vení para acá, como. ¿El aceite? Ah, pará. En el mueble, abajo. Acá está. A ver, para que voy yo, pará. El aceite está acá. Ahí. Y el vaso está acá. Ay, el vaso. Pongo esto, chicas. Pongo esto lo último. No, primero van los huevos. Primero van los huevos. Los huevos. ¿Puedo romper uno? Tenemos el coso medidor. ¿Puedo romper un huevo? ¿Acá? Ya que lo tiro afuera. Bueno, hay que. ¿Qué estás haciendo, Juli? Ah, 3 huevos. Bien. ¿Dónde lo tiro? Tíralo. Y lavate las manos. Acá hay otro, toma. Cuidado. Ahí está. Bien, cayó bien. Para ver que venga Sofi. Para. Sofi. Toma. Ay. Bien, no, ay, se cayó un poco de cáscara. Ahí va. Y todo giraba a mi alrededor. Sonaba su pelo, su con su voz. El mundo no existe, solo ello. Ruge el Corazón. Bonita, bonita de más. Mi dulce bonita, ¿cómo se llama? Bonita de más. Frágil muñequita, bonita de más. Bueno, a ver, ¿qué hay que hacer ahora? La leche, hay que batirla.
Batir los 3 huevos a 220. ¿Qué será? Mayor. Por acá, la segunda. Quedamos con Juli. No, Juli. Te decimos cuando basta, Ay, para. Corramos las cosas. Ahí. Toca la mamadera, toca. Con la mamadera. Ahí, para. Ahí cae. Ahí, dale, ahí está cayendo. Dale, vas. Ahí. Dale. Cuidado, no. ¿Qué más? Sofía, agarramos. Bueno, no importa, dale. ¿Más? Despacito. Ay, no. Ahí está. Ay. Bueno, para, dame. Sofi, guarda en la heladera. Sofi tipo va el asistente. Bonito de más. Dame un besito. Bonito. Ay, mira lo que es esto, Julita, todo por tu culpa. Bueno, no veo Renata Milis. Pará. Hay que limpiar ahora. Dame que limpio. Para que esté limpiando, querida. Ponelo. Ah, ¿por qué se bate con cuchara, no? No, con batidora. Poné, pará. Ah, Ok. primero batí con No, tenedor. con batidora. Sí, Pero los huevos. No, con batidora. Bueno, pará. No me grites, loco. Para, ay, Sofi, cuidado, Ah, enchufalo ahí, mira. Qué rico. Chicas, siento que estorbo. Cuidado. Pará, no enchufe, me voy a arrancar un dedo. Bueno, vamos a batir los huevos con la leche. Pará, vamos a mostrar. ¿Listo? Bueno, ya está ahí, miren. Ahora Juli va a filmar, Para, cuidado que no se te caiga. Dale play, Sofi, vos. ¿Sí? Dale play. Hola, bueno, miren, le vamos a negar esto. Dejala que filme ella, bueno. Toma. ¿Podemos estudiar una pared acá? Toma. Ya van a empezar con los mensajes de ¿qué te hiciste? ¿Qué te hiciste? Nada. Dormir. Ahora, miren. Toki. Ay. ¿Estoy grabando bien? No puede. Quiere comer esto, pero no puede. La tienes ahora, exquisita. Qué rico. Jaja, Sofi, no puedes comer. Ahora voy a poner aceite acá. Porque hay que ponerlo. Yo o Sofi. ¿Qué? Yo o Sofi, filma. Yo. Ah, bueno. Ninguna de las dos. Pero vos lo vas a esparcir, yo le pongo vos esparcir. ¿Ok? Era un molde. El cuadrado. chorrito está acá. Dale, esparcí. Pero ¿dónde está? Más o menos está bien, ¿no? Ah, ahora, Julia, anda a buscar una cuchara. No, es un reto, se lo tiene que... Es un desafío para Juli. No, pero yo te amé. Yo te amé. Guardo ese momento sin importar las palabras que dice. ¡En el horno! En el horno, chicas, dale. ¿Qué querés? En el horno. Ah, lo meto en el horno, a ver. Hay que poner el tiempo en el celu. ¿Qué? Si quieres, del temporizador. Ahí está. Bueno, a esperar. Ahora vamos a batir la crema. Pero ahora ya, basta. ¿Para qué? Porque se tiene que enfriar la crema, por eso. Bueno, ahí está la crema, miren. Bien, Pará. A ver, bueno, miren, Ojo, que ahí no se corte la crema. le vamos a poner azúcar. Que no se corte. Ahí está.
No, un poquito más, ahí está. Esto no, porque esto es feo. De vuelta. Ahí está, ahí lo puse como antes. Bueno. Bueno, ¿está limpio ya? Bueno, ahora vamos a batir la crema. ¿Qué? Gracias a mí, ganamos la Copa América. Resulta que yo me escabullía atrás del arco del Dibu para chiflar. Rico. Ahora miren, lo que vamos a hacer va a ser cortar esto, mira, dame. Yo quiero cortar. Y vamos a cortar también esto y ¿qué más? Ay, estos. Y vamos a poner Yo quiero cortar esto, que son, miren, son granas. Lo vamos a poner en un tupper. Yo quiero. Pensé que los de la tía Nene. No. Bueno, vamos a poner esto, miren. Yo quiero cortarte. Vos cortás, bueno, pero no te cortes un dedo, por favor. Es nuestro invitado especial. Invitado, ¿no? Listo, chau. ¿Qué? Bueno, tenemos acá esto. Listo. Mostra. No puse todas. No puse todas, ¿está bien? Tiene que poner en el tupper. Y te puso más en la mesa que en el tupper. Bueno, dale. Ahí está, dale. Y bueno, me mandan a hacer las cosas a mí. Déjala, que ella puede. Pongo todo. Pongo todo. No, listo. Está bien ahí. Pero se va a caer todo. No, listo. Se le cayó, bueno, no todo un poco. Justo a Julia tenía que elegir, bueno. Decí. Hola amigos del canal. ¿Quién sos vos? Alejo. ¿Y dónde te tienen que seguir a vos? En Instagram. ¿Y cómo te llamas? Alejito Román 75. Bueno, vayan a seguirlo, gente, ya saben. Miren. Escuchando música. A este niño. ¿Estás escuchando música vos? Uy, qué pinta que A tiene. ver. Bueno, acá estamos. Miren, la torta, ahí está hecha. Está bastante inflada, pero todavía le falta un montón, como 20 minutos más o menos. Así que, bueno. Bueno, acá estamos, no tenemos nada ninguna hora porque, bueno, viste, si no nos podemos quemar o andar a saber qué cosa, así que ahora volvemos a los roles. Bueno, miren, esto ya está, hay que dejarlo que se enfríe, lo cortamos y empezamos a decorar. Bueno, ahora lo vamos a sacar. Ya Juli Vamos a poner aquí. lo despegó. Y ahora lo vamos a pasar acá. Porque no tenemos uno más grande. Ahora sí, levanta el coso y hacerle con el cuchillo. ¡Ay, qué loca! Miren. Ah, te vas a quemar. A ver esto acá. Lo voy a hacer. Eso. Bueno, vamos a arrancar a decorar esto. Tenemos, cada uno tiene una porción de torta. Y acá está el dulce de leche, la crema, las granas, el chocolate y las flores. Así que bueno, vamos a arrancar ahora como quiera.
Esta es la banda. Te quiero ver así. Bueno, ya cambiamos. ¿Qué es? Los Acá hay la cosa acá. Chiquitos, chiquitos. También a veces me hace Terminamos, ¿no? Bueno, 1, 2, 3. El mío. Acuérdense de darle su like al video si les gustó. El de Juli muy aesthetic, chicas. Quedó re hermoso. Re hermoso. Y el de Sof, Suscríbanse. acuérdense de suscribirse al canal. Así que ahora vamos a probar cada una. Así que bueno. Les vamos a mostrar. Vamos a probar cada una su creación. 1, 2. Re empalagosos de Juli. La diabetes al 100, chicas. Miren mi pelo, por Dios. Qué rico. Para la portada. Hoy no sé, ¿no? Hay que terminar. Ay, se me cayó. Ahorita no su casco. Mira la crema. Dulce de leche. Oreo. Salsa de chocolate. No. Para ojo. Acá. Le van a decir una. Bueno, ahí están Las sobras. disfrutando su creación. Igual, ojo. A ver, da un montón más de coso para toda la familia. Así que bueno, nada, gente, si les gustó el video, suscríbanse al canal, activen la campanita, denle like, comenten si quieren más videos así y compartan el video. Abrazos.